Egbe don gas. Yow, hey! This matter no be small thing o. Ah, ah, hey, hey, hey. Wahala don shele on top this Mohbad case, my people. No be small matter o, no be small thing. Una remember say Wunmi, Papa Mohbad and Mama Mohbad and all of them, they go court, they go coroner inquest. Say, hey, say they don tire o, say they want to bury Mohbad. As una know say Papa Mohbad talk say they go do another autopsy for Mohbad body. Na that one come vex Wunmi. Say wetin happen, why they wan do another autopsy for Mohbad body again? E come go court, come dey talk say e no want make dem cut cut e husband body again. Say make dem no do any autopsy, make the court give dem the go ahead to go put Mohbad for ground, to go bury Mohbad alongside with Mama Mohbad full support. E support Wunmi fully, but right now, wetin we dey hear? Hey, egbe don gas, egbegbe tigbe, no be small o. The table don turn because Wunmi, on that very time, she no receive that thing wey e be say she dey ask for. Wetin Wunmi dey ask for, she no get am. Like, wetin you dey try talk be say make dem put Papa Mohbad aside. All the justice wey e be say this man don dey fight for ever since. Wetin you dey talk? Make dem just let the thing go like that. Eh? Na wetin Wunmi want. So Mama Mohbad come stand gidigba on top the matter to even come dey talk too much for inside the court room. They have to send Mama Mohbad out from the court. But wetin we come dey hear now no be small matter o. Table don dey turn around. Table don dey turn around o. Wunmi now is on her own as we dey talk like this. Based on wetin dem tell dem for court, based on wetin lawyer tell dem for court like this, Mama Mohbad don dey make U-turn like this. E don dey give Wunmi yard. E dey give am yard, no be small yard o, my people. Hey, hey, Wunmi. Wunmi. Una know say for court, dem come let Wunmi to understand say na Nigeria we dey, even if e be say na court we dey, we go still respect our tradition, because our own people be say person wey e born pikin still dey alive, so you no get the right as the wife to demand for e body. No. E papa dey alive. As far say the papa no give you the right, so you no get right. No be wife dey bury pikin, dey bury husband. Una know say for this our country Naija wey we dey like this so, if pikin kpai, say the pikin don grow, e still happen to get parents, e still happen to get papa and mama. Once the pikin kpai, even if e be say e don marry, e don get children, as far say the children never grow reach the stage to take decision, na the papa na im go do everything, burial arrangement, everything na the papa hand na im go dey, no be the wife o. For most of una wey e be say never know, some of una wey e be say una dey support Wunmi for this particular one wey Wunmi do so. Wunmi dey very, very wrong, because I dey see comment section wey people still dey support Wunmi, say after all na im husband. After all, she get right. Wunmi get right to property, yes, but she no get the right to Mohbad body based on the way wey e be say the circumstances wey e be say surround Mohbad kpai. So Wunmi no get that full right for im husband body. And secondly, the pikin wey e be say e born for am, even quarrel dey concerning the pikin, concerning DNA test. So everything concerning Wunmi part to Mohbad, no, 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 na no, na im be everything, because the way wey the whole thing take happen, as Papa Mohbad take explain the whole matter, no, na no, na N-O, no. Wunmi no get that right to request for Mohbad body. She bin feel say she get the right, or maybe dem don advise her say na wetin you go talk for court when you reach court. He say because people dey bully am, dem dey bully her for line. Papa Mohbad send people to bully her. Say dem no want make her rest, dem no want make e pikin rest. Say Papa Mohbad dey talk say e pikin when e born, no be Mohbad get am, no be grandson. Say make she do DNA test. Wetin happen? Why DNA test dey fear you? Na the DNA test matter now, na im Mama Mohbad now don dey draw yansh, dey comot for the case small small o. Hey, hey. She don see say this one, na no, no, no. She dey draw yansh, dey comot for the case. For this particular matter, because she bin feel say Papa Mohbad no go win this case at all, at all. But to her greatest surprise, she surprise say people dey, even the court dey beside, dem dey gidigba for Papa Mohbad. Dem dey gidigba for Papa Mohbad. Dem no gree. Dem tell Wunmi say, "Go and settle with your father-in-law. Make una rub mind together. Make una accept one particular goal." Say, "Yes, so we agree to bury Mohbad." He say, "Na only that time we fit give you the go-ahead. But as far say the papa say no, he need second autopsy, he need justice for e pikin, there is nothing we can do concerning this particular matter." Una remember say Wunmi talk say Papa Mohbad and she herself, dem dey very close together. Na as e born pikin, na im the matter come dey change, the closeness come dey separate. Why e dey separate? Because placenta wey dem suppose carry come give Papa Mohbad to show say yes o, na you get pikin, na your grandson, dem no carry am give Papa Mohbad. Na from there na im gbege for first start. And you see Mohbad as a person, e do some mistake when e dey alive. E for gist e papa everything when e be say e happen. E for tell am everything. So e papa for get evidence now, or e for get one or two things when e be say e for fit talk concerning e pikin. E for let am know the reason why dem no carry placenta come give am. After all, na e papa. Well, for this life, nobody dey predict anything. Mohbad never think, e no reason am for im life. Even if say prophet tell am say e go kpai, e go talk say na lie. E go argue. So e never expect say e go just kpai like that. E no expect am. I believe na the reason why e still look am say time still dey to tell im papa. My people, no be small thing. I go bring another gist.